Lamsok phiro haino hai jotto naitongnai khapangni takhuk tei bukhuk songno tini haino hai norok bagwi belai kheno nangkukmani kwtal Tripura hasteni job notification twi phaiphijak. Tini ni o video ni bisingtwi norok saiman phinai oro apply khaina bagwi qualification bwswk nangnai. Buphuruni simi buphuru jora oro apply khlai mannai tei o jaga o salary rok bwswk mannai. Umor bwswk tei bwswk jora twi apply khaimani oborok norok kaisa kaisa sukrubwi kaham khe o video ni bisingtwi details saimanai. Naitokni paithak jora teibo kaisa kaisa khe o jagani details rokno cherwi kaham khe saimana bagwi. Hingkhe friends, chwng lerya kwrwi chwng nailai sinai direct notification no, chwng puila nailaini o jaga o notification je ongkhorwi phaimani omo wngkha Tripura High Court ni bisingtwi o notification no release khlaijago friends o. O jaga norok nugwi tongo thik kwlwngmani advertise number rok tei notification ongkhormani date omo rok rijak, omo hwnkhe 23rd May 2025 o notification no release khlaijakha official. Tei o jaga norok nugwi tongo oro online ni bisingtwi norok apply khlai mannai. Je eligible tongnai norok o jaga obviously apply khlai mannai. Post wngkha ongkhorkha Group C and Group D ni bagwi nai o jaga post ongkhorwi phaijak friends song. Naitongdi paisa jora o jaga o jotono norok ang tabuk kaisa kaisa details kaham khe sai khwna rwno friends song. Norok nugwi tongo o jaga A o omo wngkha stenographer ni bagwi o jaga o twlangjaknai personal assistant o jaga total vacancy phai sokbaijak omo khe 13 ta oro total vacancy phaikha, aboni bisingo oro ST rok bagwi aat ta tongo tei o jaga o one tongo o jaga PWD rok bagwi tei AC rok bagwi nai aro five vacancy ongkhorwi phaikha friends song, omo wngkha total vacancy category wise rwjakha tei aboni thik tola norok nugwi tongphiro haino hai omo khe pay structure o jaga rwjakha friends song, norok oro masik salary mannai omo khe 20,475 norok mannai. Tei o jaga norok nugwi tongphiro pay matrix level 9 o jaga norok nugwi tongo TSCS omo hai khe rwjak friends song, omo 2018 ni norok nugwi tongo o jaga o jotono kaham khe o jaga borok details rijak. Norok 20,000 ni simi chengwi 27,000 jatwi norok oro salary mannai, 27,300 jatwi rwjakha friends song. Friends song, oboni thik tola chwng tabuk nailainai omo khe education qualification rwjakha friends song, oro ek number tongo. Oro apply khaina khe graduate wngna nangnai, oboni pore norok apply khlai mannai. Tei aboni logi sanphikha haino hai norokno o jaga o 100 words per minute in shorthand in English bai norok o jaga o typing ma khlainai friends song. Aboni pore norokno o jaga rwkha typing speed ni bagwi bo swijakha friends song, at least oro norokno 60 word per minute ni bagwi sanjakha in computer o norok. Omo hai typing speed rok nangnai hinwi nai. Tei o jaga norokni certificate bo nangnai norok computer education ni, omo wngkha khe norok course norokni kom se kom 6 mas ni, oboni se kom hwnkhe wngglak 6 mas ni bisi wngna nangnai friends song. Tei 6 mas wngjak phano wngo friends song, oborokno borok oro saka omo tinta jeske phano nangnai norok o jaga o apply khlaina bagwi. Hwnkhe friend norok kha khlaio o jaga kaham khe clear wngkha hinwi. Tei aboni thik tola o norokni age rokno bo saka friends song, norokni umor hwnkhe oro 18 ni siming je 18 kajak, 18 theke 40 bosor ni bisingo je umor wngwi tongnai, obviously apply khai mannai. Tei aboni bisingo tongphiro haino hai jara ST wngwi tongnai, borokno 5 year khlainai age relaxation bo rwjakha. Total oro jara 45 year wngwi tongnai, aswk jora twi 18 theke 45 bosor ni bisingo jara ST SC wngwi tongnai, obviously apply khlai mannai. Obo hai khe borok o jaga rwkha friends song. Belai kheno kaham friends song, aboni pore norok nugwi tongo fees o jaga norok tongo oro apply khaina bagwi. Norokno oro fees bo nangnai, o fees hwnkhe o jaga o UR rok bagwi rwjakha. 500 taka borok application fee nangnai, tei oro reserve category ni borok SC tei ST borok khe 250 taka rang nangnai oro apply khlainani bagwi nai. Hwnkhe friend norok oboni thik tola nugwi tongphiro haino hai oro kaham khe clear bai jotono swi rijak friends song, norok oborokno teibo kaham khe porwi naidi, o details rokno teibo norok kaham khe sai manna bagwi. Hwnkhe friend aboni pore norok nugwi tongphiro haino hai B number omo khe B o omo khe norok nugwi tongphiro haino hai lower division clerk ni bagwi bo oro twlangjaknai friends song. O jaga number of vacancy phai sokphaikha 43 ta, oboni bisingo ST rok bagwi no 33 ta ongkhorkha, one post hwnkhe PWD rok bagwi, tei o jaga o one post tongphiro ex serviceman rok bagwi, tei o jaga o AC rok bagwi hwnkhe 10 phai sokphaikha total vacancy borokni. Tei o jaga norok nugwi tongo one PWD and one ex serviceman rok bagwi bo o jaga o rijak jotono kaham khe details bai. Hwnkhe friends song norok sai mankha norok category wise jotono vacancy bagwi rijak lower division clerk ni bagwi bo. Hwnkhe friend fee oro norok pay structure norok nugwi tongo, norok oro salary mannai 16,050 taka ni theke o jaga o 21,400 porjonto norok salary mannai lower division clerk ni bagwi bo. Hwnkhe friend oro jaga qualification bwswk nangnai apply khainani bagwi obo chwng tabuk nailainai. Oboni thik tola norok nugwi tongo education qualification oro rijak kha friends, oro bo haino graduate wngna nangnai apply khaina bagwi. Tai bini logi norokno sanphikha o jaga o. Norok o jaga o haino typing norokno sanjakha at least o jaga o 30 words per minute in on computer o norokno o jaga o typing speed o sanjakha. Tai oro bo haino norokni 6 mas ni norokni computer ni certificate bo tong nangnai norokni course khaimani. Hwnkhe friend, obviously norok jara mohai computer course khaijak 6 mas ni, tai norok o jaga o graduation wngjak, obo hai rok apply khlai mannai. Tai age hwnkhe oro riphikha oro bo haino 18 se khe 40 bosorni bisingo je wngwi tongnai, o post ni bagwi no apply khlai mannai. Tai o jaga apply khlainani bagwi norokni fee bo nangnai, omo hwnkhe UR ni bagwi 400 taka, tai ST, SC wngwi tongnai borokni bagwi oro 200 taka application fee sanjakha. Hwnkhe friend, clear wngkha kha khlaio, tai o jaga driver ni post bo tongo, driver ni bagwi bo chwng tabuk kaham khe nailainai. Driver ni bagwi hwnkhe oro duita vacancy phaisok phaikha friends song o jaga o unreserved o. Hwnkhe jara apply khaina muchungnai obviously apply khai mannai, tai o jaga pay structure tongo 16,050 taka ni siming norok o jaga salary mannai, tai o jaga 21,450 norok oro salary mannai. Education qualification o jaga bo rwjakha, oro hwnkhe madhyamik pass sanjakha driver ni bagwi nai. Tai o jaga norok nugwi tongo must have a valid commercial driving license bo tong nangnai nongni. Tai o jaga norok nugwi tongphiro haino hai 3 bosorni experience rokbo nangnai norokni, motor vehicle o jori tong hwnkhe apply khlai mannai. Abo hai rokno borok oro sankha friends song, hwnkhe norok obviously jara omo hai driving license tongnai norok obviously apply khlai mannai o post rokni bagwi bo duita phaisok baijak post. Tai o jaga norokni umor nangnai apply khainani bagwi oro hwnkhe 21 theke 40 bosorni bisingo oro bo same rwjakha. Tai o jaga norok nugwi tongphiro haino hai SC tai ST rok bagwi 5 year khlainai age relaxation bo rwjak. Tai o jaga norok haino hai o jaga application fee nangnai, omo haino unreserved ni borok rok bagwi khe o jaga o 400 taka UR o. Tai ST, SC reserve category ni borok, borok hwnkhe oro 200 taka application fee nangnai. Same thaisingni chwng je puila naimani obo haino, hwnkhe friend norok oro bo kha khlai clear wngkha hinwi. Tai o jaga group D ni tongphiro, omo hwnkhe peon, omo hai rokni borok guard rokni bagwi tongo o jaga. Oro hwnkhe norokni total 69 ta vacancy phai sok phaijak, aboni bisingo unreserved tongo 39 ta, aboni bisingo oro nugwi tongo ST rok bai 19, o jaga vacancy phai sok phaijak, SC rok bai 11, abo hai kheno o jaga norok kaisa kaisa joto nainai category wise o jaga vacancy bagwi rwjak. Hwnkhe friend, o jaga norok salary mannai 12,000 ni simi start wngnai nong salary, tai 16,000 porjonto norok oro salary mannai. Tai o jaga education qualification khe sanjakha norokno o jaga o madhyamik pass, o jera madhyamik pass wngjak rok apply khlai mannai group D ni bagwi nai norok o jaga o je interest tongnai rok. Hwnkhe o jaga o norokni umor bo haino 18 theke 40 bosorni bisingo, tai SC tai ST wngwi tongnai borok hwnkhe oro 45 year jora tei je umor wngwi tongnai apply khlai mannai. Hwnkhe friend, o jaga o nongni haino hai o jaga o application fee nangnai unreserved ni bagwi 30, unreserved bagwi nai 300, tei o jaga o SC, ST wngwi tongnai 150 rupees nangnai application fee. Hwnkhe friends song, aboni pore chwng teibo nailainai yang important notes o jaga rwjak friends song. Tai norokno o jaga bahai khe select khlaijaknai, oborok bo chwng tabuk nailainai. Kaisa kaisa khe o jaga jotono details rokno share teibo kaham khe. Hwnkhe friend, oro introduction rwjak friends song, online application bahai khe khlainai, obono borok oro details rwjak friend, norok nugwi tongo o jaga o. Norok apply khlai mannai borokni o jaga o application portal, je website tongmani, o website norok thangwi apply ma khainai. O video ni description box o ang o website ni link rwmani, omtwi thangwi bo norok apply khlai mannai. Tei apply khlai mannai o date hwnkhe norok nugwi tongo 27/5/2025 ni simi start wngkha. Tei o jaga o 26/6/2025 o jaga twi norokno apply khainani bagwi date rwjakha. Obviously norok o website ni bisingo thangwi nai o date ni bisingo apply khlai mannai. Jara apply khaina muchungnai rok norok obviously apply khlai narwkdi. Tamo hwnkhe mohai sujok waisa wuisu rokno phaiya aboni bagwi nai. Hwnkhe je interest tongnai obviously apply khlaidi, ang nokno hai hai sao. Tai norok o jaga o exam bo ma rwnai friends song, o post o eligible wngna bagwi exam, written exam naharjaknai nokno. Tei syllabus rok ang nokno phunukgani tam tam syllabus o jaga o norokno bo bo syllabus ni question swngjaknai. Mo important dates nokno ang puila sakha, tai o jaga norokni je exam wngna naimani o exam ni admit card bo norok download khai mannai. Abo borok olo norokno saklai rwnai borokni je website, oboni bisingtwi norokno olo norokni exam bo jaga wngnai center tai admit card rok norok borokni je official website oboni bisingo borok saklaimani pore download khlai mannai. Hwnkhe test center tai time and duration oborokno borok norokno saklai rwnai admit card ni bisingtwi. Hwnkhe friend, norok clear wngkha na kha khlaio, jotono buji khna nai kebo kunu kisu doubt tongkhe comment khai swngwi manphinai, ang norokno obviously comment ni reply rokbo rwano. Hwnkhe friends song, haino hai chwng tabuk nangkukmani teibo important oborokno chwng tabuk nailainai, omo hwnkha hwnkhe norokni je writing test na naimani oboni o jaga syllabus rijak friends song. Oro tongo 85 marks ni norokno exam naharjaknai, hwnkhe somoi hwnkhe 3 ghonta rwjaknai exam ni bagwi nai. Tei o jaga subject tongo English ni bagwi nai, 30 marks ni norokno question swngjaknai. O jaga norok nugwi tongo nokni standard and scope of written paper ni bagwi oro details bai rijak, norok bo kaham khe naina sidi. Tei oro mathematics ni bo swngjaknai, tei o jaga tongphiro haino hai oboni thik talo general knowledge, oboni bagwi nokno question swngjaknai friends song. Tei aboni logi norokno viva bo nokno naharjaknai, viva voce o jaga 15 marks ni. Obo hai khe total milogwi norokni o jaga o 100 ni exam wngnai. Hwnkhe friend, norok kha khlai o jaga clear wngkha na hwnwi. Tei o jaga o mo, bo subject norok nugwi tongo o jaga o writing exam o khe LDC rokni bagwi, LDC post rokni bagwi friends song, o je ang nokno tabuk syllabus phunukmani. Hwnkhe friend, norok jara LDC apply khlainai, norokni bagwi o exam ni syllabus friends song, norok kha khlai clear wngkha na hwnwi. Tei aboni tola tongphiro haino hai norokni typing speed test omo bo naharjaknai 50 marks ni. O jaga norok clear bai swijak nugwi tongo, oborok norok kaisa kaisa nai thangchidi friends song. Tei nokni o jaga tongphiro haino hai omo hwnkha khe stenographer rokni bagwi ni friends song, borokni syllabus mo hwnkhe oro bo norok kaisa kaisa naithang sidi o syllabus rokno kaham khe same no friends song, oro nokni viva 15 naharjaknai, tei shorthand and typing speed ni bagwi bo norokno test najaknai on computer o. Obo hai khe norok oro nugwi tongo jotono clear bai swijak friends song. Hwnkhe norok kaisa kaisa naithang sidi friends song o syllabus rokno. Ang o video ni description box o o jaga o apply khaina bagwi website ni link ri rwno friends song. O website twi norok thangwi apply khlai mannai. Tei o notification download khlaina bagwi norok ani o video ni description o thani aro thangwi nai o notification download khlaijak link ri rwno, tei thangwi o notification norok download bo khlainai. Norok haino hai norokni mokol baithang nai manphinai. Hwnkhe tini video aswk sinai, norok nai tongnai rokno paithago belai belai kheno hambai. O channel bisingtwi norok sob somoi no Tripura hasteni kwtal government job notification tei bara ha kotorni kwtal job notification manwi tongnai friends song. Aboni bagwi ni channel no subscribe khai tondi tei bell icon press khai tondi, jephru ang video upload khaio aphuru norok sobse swkang o channel ni bisingtwi notification no manwi tongna bagwi. Hwnkhe friends song, ang aswk din video upload khlai manliya, tamni hwnkhe kisa ani personal problem tongmani bagwi ang video rok upload khlai manliya, norokno sob somoi rwi manliya. Hwnkhe ang chaitok phirani friends song, ang mo hai kheno tini ni simi tei waisa norokno o channel ni bisingtwi kwtal kwtal Tripura hasteni government job notification tei bara ha kotorni government job notification no rwi tongna bagwi nai. Hwnkhe friend, norok kha khlaio notification nugwi nai belai kheno kha tongthok khna hwnwi nai, Tripura o tongwi jara Tripura ni chakri khaina muchungnai norok bagwi nai belai kheno koktwma kaham. Tei oro jara graduate wngjak tei 12 pass wngjak tei 10 pass wngjak norok bagwi bo mohai sujok phai sokphaijak friends song. Obviously norok mohai sujokno ta yakardi, obviously apply khlaina rwdi je interest tongnai rok. Hwnkhe friend, aswk sinai tini ni video, tei norokno ang aswk saklaio. Tini ni o video ni bisingtwi norok belai kheno kha khlaio, norok clear bai sai mankha hwnwi. Obo hai kheno norok ang bai kwrwngwi tongdi, obo hai kheno ang bai sob somoi norok tongwi tongdi, logi rwi tongdi. Tini video aswk sinai, norok nai tongmani paithago belai belai kheno hambai, obo hai khe norok ang bai tini tongma bagwi.